ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti muna apaset ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Supapak, ti kinasayaat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, kan agadal iti malam ingganat sardam anak ko. Masapul nga agano sak nanang. Kayat ko nga minti makaturpos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsukmut nga minan ti pagpadaitan nyo, nanang. Wan nga rod anak. Manipod addan dagiti ready-made a pantaloon ken wagwag aluplupot. Manmanon di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Ada pa'y mo't, anak ko. Da kayo pala ti makamo diti opisina. At da kasinara ko di kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss. Matungpal. May mayat ko mano dito syudad ti pagkitaan may tinasao a tao. Kunanamat ngamin nga di kabisera. Jay ka di mangibangon iti negosyo na ijay kabisera, sir? Kasta nga ron. Sayang ngamin ti dakkalagatan agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadag iti construction supplies ng aramatan iti pasdag, sir. Kan nalaklaka ti presyo tayo no may dilig kadag iti daduma. Isungado ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka presyo ti sapulan nagiti tattao. Sige nga ron. Ibagam ka ni Christine, tayo sagana na nagitirumba nga maisagana. Isaganam ka no dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga ang record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Uy nga rod, naanos pa'y boss. Saan akas kadagiti daduma ang mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae? Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangioso iti babae ti agaram. Adda pa'y latilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti may sa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abas to, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma, ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Taygay tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagidipan na kabagitilin tagijay. Gapo itinaudi hinoldap tayo. Imbaglakit di Tana i-dispose tayo adagos ti kotse ang nakarnap tayo. Nalaing ba't tinanggatang tapi nagsisina da adagos ti makina na. Nalaing nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan ti trabaho da. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni kwenda nga muna sa damanan i-mekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Luad na makita tayo nga espesyal na kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manan ti imak ang makaigam iti pirak. Adda tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kanawan matatao ditoy. Aglingad tayo iti pon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumungad iti kurba. Agipatulit tayo iti datakkel abato, tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo, tapno agsardeng ti special na kotse. Agawan tayo! At ito, masidagan ti kotse. At itaan, simbardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito! No di mo kaya't nga uludan da ka! Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kaya't apakanan kay di bala.
Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon. Ita, palakan ka. Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alahan tayo amin abado. Alahas, kanwalet na. Tapumanaw tayo dito eh. Siya kunti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda mang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diyaman nagtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy jay maysa. Kasano akitan. Anda ko malumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Paraga. Anda bakan katugaw iti sigat ti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadik lang tapno sana makariing. Naka-uniforme iti babae. Sa dino nga tati pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Apa na niyo? Iti syudad. Nahold apak. Inala tati kwarta. Anya? Ay, tinang manalilangon. Nawag ko tam. Bababay ka. Agpayso ti ipagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awat to tayo kwartam. Jekat syudadan ti pagbayadak. Trevor! Isartang mo ti boss! Bababag to'y pasayro nga wag ko tana. Agpayso ti ipagbagak. Kita mo. Pinalagdak ni. Dapat marikap ko adara ni. Awat ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang arudan kwartam. Ala, bumabagan! Apo konduktor, mano ka di tiplete na aging ka ija syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwarta. Anya? Bayadam tiplete na. Dandani tayo, iti pangilakwan tayo, iti lugan ang nakarnap tayo. Ngalod, boss. At naman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kuka dito ilugan? Nabilag siguro ang nakiing ijay. Si bibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palak ko iti taltal na. Awan namnaman na dayjayen. Paltugak kumay. Ngam awan gayam sa ilinser na ti paltug ko. Narigatan. Nalaka ti panangala tayo iti kutsi. Tanak tulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan mo at umaya tao, wandulugan. Uray saan nyo ang pinaltugan? Tanapigsamot ti panang palikyo, boss. Nakiing siguro ita kunakmanen. Ala, iyon nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gatgatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan ang yaman na, Manong. Imbag tadapay na bati a kwarta. Mapan kakadimot iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisa agad. Para! Sige, Manong, ha? Dito yakon. Awan mo't babalay dito, miss. Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, Manong. Agyaman akma rin, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, Manong. Sige. Sir, anya tinapasamak kada kayo?
Ginsaag kayo mat iti taxi. Kan naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mat ti sapatos yo. Nahuldapak. Inalada pa itilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya? Imbaglangan. Tas anda kayo a pinagaramidan iti dakas, sir. Mapanak agpa doktor. Pinalagdak namin. Ada sugat iti ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo ama pan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pang ibaunakin ka. Ha? Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tang agpaiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y matamo tinagan na, sir. Malagip yung kaditi rupa dagiti nang hold up, kan nang karnap iti lugan nyo, sir? Mayroon pa ag titomboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkamali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahi tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiro kan dati awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadag iti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasita at tao. Oray ko ma, no sandang agdangran. Naimbaglaket din. Saan nailisi ak ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo ako nada. Dakkala pagyamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayan iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan ngamin nabati kat pinagpletek iti may sa lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apaya pa ulogan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwartana. Tana hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Ang mga no pinakulan da. Matlagayam. Apay nga rod apa ulogan siya konduktor. Dahita nga rod kat, nanang. Naasyanak kan kwa na. Iso asya kung tinangbayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdesa agat na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Inala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am mo ako, nam? Nakakaasing ngamin tilangana. Idi ko na ti konduktor abo maba iti bus. Apay ngamin alimugan no awan kwartana. Friend, mapan ka no ijay syudad. Ngam na hold up. Inala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga ta tibagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwana. Idi imbagana na hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada. Mananga asi. Rumbang lang akaasyan tayo, dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka, tauray ka kay so na akwartam kat itulong mo pay. Sa dinuti ko na yu papanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuem no anya pasdak. Wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati Data ka di timaris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Well, tapno maamuak no anya ti trabaho da di a babae. Saan nga ta restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumarag ka kalagi ti restaurant. Supermarket kan daddo mapay. Kitaan no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae.
Adda ka di manan klasen, kalpasan arumwar ka dito yung restaurant. Adda, gayam. Adda pa examen ni. Bilihi bakmat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na, agadal ka iti malam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti pa nagtrabaho, taagadalak iti malam. Nasingpat nga min ti boss tayo. Makitam ka dito umunan? O sige, tayo naksabtan. Ited ko kankwana timbingaw. Sir, adto'y timin nyo ang pagpilian nyo. Agyamanak, miss. Madamag ko man. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Karo iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta serye tayo alawas ang napauluan. Supapag, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ikay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, may sa nga estudyante ni Jovi, kan may sa akro iti restaurant. May samot abak ng negosyante ni Rex, iti syudad. Gapo iti negosyo, napan ni Rex iti kabisera. Ngam na hold up da ito'y, kan nakarnap tilugan na, naglugan nga rod iti bus, nagluganan mat ni Jovi. Pababaan ko man ti konduktor, ngam naasi ni Jovi kankwana. Kat ni Jovi tinangted, iti plete na. Idi nakadanon ni Rex iti syudad. In report na da ito'y iti pulis. Binilin namat ni Oliver nga empleyado na, tapno sa pulan na ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sumagmamanumatan atawan ti kaadak nito'y, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmatan ang nagtrabaho dito eh. Crew iti restaurant, kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agurderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di? Kapilitan, sir. Amangan nga min no ibabawin ti agorder. Talaga nga ibabawik, no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatam iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan? Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat nadamag ang tinagan na. Nataan, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo ammo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag na ang paiso tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan da dya customer. Nalabit. Angam, italaan ang nakitak da dya ang lalaki dito yung restaurant. Uray siya. Italaang mat ang nakita. Amangan no ulitin na ti umay. Iso ang nakipicture kan ka. Siguro. Kan, di namat siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Agandad kagayam.
Ang mga no adda karkar na ama pasamak. Gapo iti da ija a picture. Ha? Dinak man but ngan, Blessy. Kumusta tinapanam, Oliver? Kru iti may sa restaurant, ti akin uniform iti impabiro kyaw, sir. Anya restaurant? Aguray, ha? Tairwar ko tila dawan ti babae, anang serbikanyak, iti nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? Ti babae anang bayan iti pletek. Ha? Iso ka di, sir? Ay na, nagpintas. Plano ka sublian nga arman. Anya tinagam ti restaurant, ken lokasyon na. Ipagamadagos. Iti na ito'y nga oras. Ang mga nuawanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan, kat aldaw pa'y mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Agtrabaho? Bayat nga agad adal. Apay anataranta ni Sir Arinwar? Ang mga numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen, kita am ti picture mi adwa. Kita akman nga ron. Aha. Ni, napinta sa babae. Plano ka sublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan nga arman ni sir. Ngam nagdardaras Arinwar, idi imbagam, anasarakam. Ang mga numapan na lang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasal sali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaamaudi a semestre, anak ko. Agen-rollak inton makasweldo ak nanang. Mangipaunaak pa iti tuition ko. Basit pa'y apanaganos, anak ko. De adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit a negosyo. Uray basit a restaurant, wenno bakery. Sapay ko tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Naikagumaak nga indrugi. Sapay ko ada mama ay natigagat kan anus ko. Saan abaybay anti Diyos, tikaskan ka anasing pa, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Oy, nag-report sinalbag anaudi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manin asaan tayo pa'y abumaba. Dito tayo kadilatan hideout. Sa bagay, ado pa'y mati abasto tayo. Mabaling tayo lahat ti uminom kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngamawan ti agrikos-rikos asilaw. Kanawan ti babae ditoy. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mat no taga syudad. Tagturong mat iti syudad tilugan na idi pinasardang tayo. Andan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlan ti saan na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man la ti panahon. Dandanikan agturpos iti kursom. May salangan na semestre. Wan nga ruad, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apa man ang agsweldo tayo? Agenrolak manan. Nukasta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan kaidi. Ngam di mo mat kayat. Imbag kan ka at analain ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray at nakapkapoy ti may sa atao. No napasnak nga agadal. Awan papanan na no di malpas matlaang. Anyapay nga ikat nalpasan. Bakutak matun no agadalak pa'y. Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan. Gayam.
Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Intayo birukan tinang report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa boss. Sigurado agwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga ro da manglimlimo tayo. Tapno di da tayo mabigbig. Delikado, boss. Adalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Ang mga no imbes ang makabalis tayo. Datayo kit giti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napudot da ita. May mayat matla ang tinaanad ng tinaturod amatiliw, boss. Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan ang makiing? Tadala taglabas at tao kanlugan iti nakapasamakan ti karnap, boss. Ijay kit di at ipapanantayo manan iti mabiit. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? When? Dahil ti kasapa na customer itaabigan. Sikapay lang ti mga sikasukon ko na. Tadabit aramidek di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaam mo iti parokyano. Okay. Sika? Pudno tinaidanon kanyak. At ito iti pakasarakakin ka, miss. Anya? Nakadanon, kunam samat. Pinasapol na ka di? At ito tiladawan ni Adwa. Kita. Impay forward ko iti cellphone ko. No, kasta. Sino katam adagos ti kunam nga inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapula ko na iti cellphone. Manong, disente kaakitaan ita. Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan, nakasando, nakasapatos ka iti nasilang alalad. In-report kong dagidya managdakdakas anang hold up kanya. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsayad iti kalsada. Iti kadisigod a kurba, boss. Ramatam mat ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayam. Mala, iti sabali nga rin ti papanan tayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki ang nang i-report kada tayo. Saan kun nga ikan iti gundaway na paing nga umanges? Uray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay a tao? Saan ko adinamag tinagan mo, idi? Tagner nervyosak nga po itinaramid ang iti managdakdakas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Anya tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launa tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di mo tinagan asaan a bagay? Amin anagan. Bagay ti akinagan. Adda ngamin agnagan iti Leon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnagan iti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay. Adda amok nga agnagan iti Anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakali iti imbaga. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutimbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Anang adamot kalintagam. Wala. Agor derek nga ron. Taamangan no umay tibos mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito yung restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito ah? Putahe nga ta?
Wano, ti agsirsirbi, ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ama ikari iti dayjay. Amom ka di. Ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Ha? Kasano nga mom? Imbaon na kanu amang sapol kanya. Ti uniformek asuot ta tinagserbi. Tapno na tuntunak. Agbayad ka di? Iso pinasapol na ka? Diyak amuan, anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na pa'y la dinamag idi, ijay boss. Kwa ngamin, dim sa agak adagos, tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad. Naka-enroll ka din, anak? Wananang, adalabasit impaunak, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basit lang ti maitultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ayan nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong yo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadagiti lupot ko. Ganda kayo ti para luto di ti balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapaak mo ta sumangsangpot manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait. Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong yo. Kwa, madanagan naklaang nanang. Tadakkel ti babayada. Bayam anak ko, padasag ti umutang iti boss ko no kaya't nga ti agpautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan. Apaman nga adda trabaho ka sa bali no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom no agmalmalom ka nga agtrabaho. Angam saan mo, taagadal ka mo iti malom. Sa di nga pagadalan kinaginrolang. Iti universidad akaasiggan diti restaurant. Apa na damag mo day ta? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor. Kaya't ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumrakak inton malam. Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga rod inanam no kasta. Owen, sir. Narawama kon iti rigat. Angam, talaga ang marigatan ha. Taado dagiti rumbang nga isambot ko. Kastilangan ti aramidin ta. Tapno saan ka unay ang marigatan? Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangig mo. Nangirwar kayo sa matiti kwartayo, sir. Adda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka diti ipapanyo itinasao nga universidad, sir? Wen, et da kayo pala ti makamu diti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganat kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay weta alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi,
Tadakkel ti pabayadan ni Jovi iti pagadalan. Marigatan ni Jovi ang mangisakad. Tado dagiti rumban nga aramiden na iti pagadalan. At damot na panunot ni Rex, tapno saan ang marigatan ni Jovi. Iti panagrubwat ni Rex ang mapan iti universidad. At daimbaga kankwana ti empleyado na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agannad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manen dagiti managdakdakos. Ha? Kasanong nagpaiso na dadamanan? Ang mga na maulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayim ko a polis. Tapno sigurado a safe kayo. Masapul nga ada ka na yung ti kadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naanama pa ni Jay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir. As-asidag ka nung kami ni Jay. Adayo iji bangir. Kasano ngay anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasag ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan nga agsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wan nanang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay tadandan niyak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Inak agpakpakaasi ka ni boss ko, nanang. Baran pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jakla mo, nanang. Angam, padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na kung iti restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan iti pagadalan. Ita, saan ka magta na naliday? Kwa nga min friend. Naggapuak iti pagadalan. Iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas daawag. Tada ka no nagbayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan matatang no kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Ada ka di matla na utang mo? Nanang, ada ng bayad. Ha? Di damot ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang, napan iti restaurant ti lalaki a binayadak idi ti plete na. Saan nga ta nga iso? Ha? Ada ka di mabalinday ti alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawas na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwa na. No iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan niyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di tinted Diyos, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti edad ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako na yo, sir? Napanak iti pagadalan da. Ginamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan? Di na amo abinayadan niyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalakid iti tuition fee na, sir. Iti dadya kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwarta na.
Idinto tati imbayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tiping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adaman ng kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, ti dida tayo mabigbig. Paano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano, inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang nireport kada tayo. Dayta ti numero 1. No atay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasdag, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adagos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapnawan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir? Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwag nandan banag tin report ko may papan iti hold-upper. Sigud samot awanted dagi jay. Ngam nagalis ti biyagda. Uray kasano ti kinagalis da. Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga ramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo arota ti pagpagnak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayo na no ijay ti pagnaam. Manmano ngamin ti lumabas sa tao kan lugan iti shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Mayroon na siguro. Adamat boss alimabas, iti pinanawan dakdag iti amanagdakdakas. No nakarabersyos kayo siguro. Ang mga no inalada pa yan. Agpakadaksapay dito restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements iti school. Nagado a reports kan research a masapol nga aramidan ni. Pangalaam kay iti usaram. Ti allowance mo. Dayta laang Dayta nga rod ti parikot ko. Ngam no saan ko maaramid dagiti requirements. Kasano ang makaturpusa? Kastoy laangan ti aramidan. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso? Angam, kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Angam no di na kayat? Kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita tayo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno dayta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo nga agsubli jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. Numasawar tayo ti mall. Mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalang mapanagsawar tayo. Hindi tayo pa'y nga tamakita day ak tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, no anya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga no adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Damit mabalin tayo a pang sukit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. At daman damagikan ka? Kasmay sa babae. Anya ti kay kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka.
Saan nga agpapadati kaya ti babae, sir? Iso nga rod adamagakan ka, no anya kita akayat ti babae. No, siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag amasetas, ta saan amalaylay, sir? Sa bagay, malaylay mo't nga agpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mo ti alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat, mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita ak man iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck! Agian tinaduma ditoy. Siputan nyo, no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatag ti Master Ki. No adda kursunadak a kotse. Iso ti pangaramatak iti Master Ki. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas a simbal iti lugan. Wan busing, maditidakkel alugan. Tasaan tayo ang mayunag itinalumang asyang. Agian tayo nga rod iti igid. Agiin na tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw, nga agururay tayo iti biktiman tayo alugan. Dandukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalatamat siguro, tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Wal, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalo ka iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day tabalasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursunada iti balasan. Di ka di babae iti kabisera, sir. Awan sa bali. Kaya't ko nga arman na di abalasan. Ha? Uray siya, sir. Kaya't addamat plano ka mangarang itinasaw abalasang. Adda amin ken ka akarbunan. No asino ti sungbatan na kadata, iso tinagasan. Ha? Saan kayo nga agungat no armat, sir? Natakne nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi? Tapno paritak dahil agaram ken kuana. Masikura na kung dito'y garahe. Mapantayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak. Nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itayin. Nitaulitan na tayo laang. Kunak at tangiwat mo. Kamam. Sige man langan, boss. Siganto mga min ang iwat. So, kalasaw. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wananang, imbag lakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anapan di lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kaya't ko nga ron adamagan, no talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, no anya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa ka kumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan iti restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. Nusingiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga ron. Wan adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabidlaan, tayo park ko tilugan. Ado tilugan iti parking lot, sir. Wan nga ron.
Kasanod nga awan bakante a pagparkingan. Kasla pumanaw ti may sa alugan. Huwag nagpaiso. Urayin ta makapanaw. Dahil dyan ti pangiparkingan ta itilugan. Sige, sir. Dayayan. Nabakan tiyan tinagapuan na. Nakamas kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kasla dardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawan ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan ang makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala, pataya bungon nga ro tilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo alawas ang napauluan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi, tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gaya mo ni Rex, tituition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinang bayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dagiti managdakdakas asapulong ni Rex, gapu iti dakas apanggapda. Iti matmol, agpark ko man ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa kotse apim manaw, at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang pauluan. Supapa, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Patayabang nga ro tilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Imbaglakit din, tanaira na abas si tilugan iti kalsada. Uray saan tayo anasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Ano, ipantayon ijay nalamang asyak. Una, tapno marangkay da adagos. Iswasan da matiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinadluma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan ammo na apan nakabagi ti lintag. Nayaw awan da iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan tilugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwan da. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek, apaglaklakwan da iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo, tigundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat ang nagpukaw tilugan ang nakaparking ijay. Ha, napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tengat aldaw, naalan dati kotse iti parking lot. Karnapar siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho.
Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos tilugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kutseyo. Tanabiit anak karnap jay kutseyo amay sa. Mapanak di presinto. Tamuat no kasano di in report ko. Nadamat lang linda karagiti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kutseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hanggang saan tayo pa nga mo no isudawan saan? Nagpakita ka di kanya kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo nga agpakpakita? Ang kunambot nga iti kalabas. Kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang. Ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo? Awan mat nanang. Adala na ibagana ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakitakan ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir? Malading itanak, tawan pa'y kanumat. Nabayag ba sitin leji apasamak? Apay adida masarakan ti lugan. Nayamandan karagiti maseknan iti kabangibang a lugar. No ada naglabas iti lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo no kastang, sir. Adain singasing ti may sa kanakwadang aramiden da. Tapno mapalabugan na iti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka no iti kabisera. Ibagak nga da ka no umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglemang da ka no. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anak akotse. Mapantanto man iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant a pagpapayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak na pan. Gaputan makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo ama panijay. Agyamarak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Ha? Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mat nagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, wan gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ije kabisera. Diyak ko makayat. Ang boss mat tinang iba ga. Apay kumasaan mo akayat? Kadwa ka di ti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursunadam ti kursunada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kala ang anapan ng sapol. Ita, armamatan. Kunamot ni sir, ng adda ka numot karbangak ang mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo, tirik nayo adwa? Ay, day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan nyo? Saan mo't kit di? Apay, asaan mo't ten nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samot daytan. Kunak man lang no parikot ije pagadalan.
Saan matailiw mo samat ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Nga ta, gayam? Madlaw ko kat. Adan samat sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami ta kija kusina. No apay mat. Asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi matla umayang dito Orasan, tapno mapantay di kabesera. Aramidam kaditiin singasing dagiti polis, sir? Saan pa? Magnate ti sabali arota. Oray adayo. Ta sigurado nga awan da ka sa mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga tati pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir? Agpanunutak pa'y. Ang mga no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tama nga no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangaro ti pagamkak. Managdakdakas dagiti awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo matimay sagmak. Dakasan. Dandani ka man ang mapanadya pagadalang niyo. Wen gayam. Adda aramidan medya pagadalan. Adapay matmay sa nga oras, sakbay ti Sir mo dya pagadalan. Ag-research akpay ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta. Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nilakot malpas ko ti aramidak. Baka umayak manin dito inton bigat. Ngam nusan mo amalpas. Kaawatan asaan ka asumrat. Kasta ka di gayam? Anya pa'y ngay, do di kasta? Aguri ka. Makitam ka diti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Ay manyag, dagiti malmalday amatana. Sir Rex! Mabaling ka di Arex Latan, awag mo kanya, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. Adda ngamin kayat ko amamuan. Sir. Naragsakag, no Rex Latan, awag mo kanya. Mabaling? Okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinang bayad iti tuition ko. Awa na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga bayad ak iti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible matdaytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadano ni Jesudan. No awan ka nagbayad. Sa maysa. Ti kwarta nga bayad mo kat nagrigatang. Idinto tati imbayad ko iti tuition mo. Kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo nagregatan? Kaya nyo asawan? Pinidot nyo laang? At da nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kway tilugan. Talagang umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Dahil ti jak amo, agmay-may saak namin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master key tayo.
Napan kayo ijay ngagmay-may sa bossing? Nang limlimo ka na panijay. Nagpamaranga ka kas may sa alakay. Nagsarukulang pa ya. Tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nala polis. Madaldalapos da ti berberukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatan ko matoy na lumuasagot ko ka. Dahil ket tanda ti panagyaman ko. Ken panakigayim ko ka. Kasapulan ka di pa'y dayta? Sabi ko nga, saan mo apaayan? Akas iti saan ko apa na ang paay, iti binayadam ti plete kiti boss. Gapulang iti basit an aramida. Nagdakal ti supapak na. Amin nga ramin. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basit. Tapno di mumut ko na. Awat at ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asikat agyaman. Rong bang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita at iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat yung masidag. At pagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masigurado ang mapanmanan ti lalaki jay. Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master key tayo. Saan tayo ang mapaandar tilugan no awan dayay? Nang runan no nakaparking tilugan. Darasem, ang mga numakapanaw ti lalaki. Sino tinakibiyang iti master key? Awan mat dito yan. Anya? Awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapan kan sama ti pagadalan. Makita namin ti libro kan papel na nakadeso iti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin di pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Asidag dito ti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan mat nga asidag? Alakit din, itulod ka, sakbay ngagsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa bali agparparik na kanyag. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay weta alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsakan dagiti managdakdakas, tanagbaligi damanen iti pagnada. Kabayatan na, pinasyar ni Rex ni Jovi. Katnaamuan ni Jovi ang ni Rex gayam tinagbayad, iti tuition na. Iti sabali abangir, imbaga ni Dagul ang mapandakarnapan, tinakita na ako ni Rex, iti parking lot, ti restaurant. Itulod ko man ni Rex ni Jovi ijay pagadalan, ngam adda imbaga kankwana ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas na pauluhan. Supapa, di kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Ngam, asidag dito ti pagadalan mi. Medyo tayo ijay tanapanakon. Sige kiti. Itulod ka sakbay ngagsubli kami di syudad. Rex, agan-anad ka kumaha. Sabali nga minti agparparik na kanyak. Anya ka di agparparik na kan ka? Saan ko nga amo? Ang masapol nga aganad ka. Amangan nadadakas ang mapagtang mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapanidya syudad. Agyaman na kiti palagip mo. Di kagdanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay nga agbiyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawag. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din. Andaak dito'y lugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan ti lugan? Ada ngamin inawagak nga umay dito Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Nagitiam ambok apan nakabagi tilintag. Aramiden nyo kaditi insingasing dang aramiden nyo? Diyan mo, ngam kasapulan tatikadwa. Basta saan mo apanawan ti lugan? Dita kalata si dagti security guard. Da kayo ti makamaw, sir. At daak lang dito lugan. Sige, tanda pa'y awagak. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga raw, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti mawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amangan no nalagip mo laang tinapasamak kadata iti ubingta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakastan. Iti pa iabay ti may sa alugan. When, idi kwan, nadaplisan sa timuging ti may sa atomboy. Kakaasi ta naglingilingid iti bato. Naggaputa idi iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Uwin nga Rod, inguyod di may sa titumboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapimanaw. Kat adda na ba ti anakadasay anapaltugan iti kalsada? Jak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakkalapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang tasan mat anatumba. No saan adaplis? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangikutim bagayo atumboy. Kunayo nga dadakkalapiglat na. Nalagip mi lang tinapasamak idi ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. Lukasta. Dito'y ti ayan ti tumboy anang karnap iti lugan ko. Adda kakadwa na. Di may sa, adda dakkalapiglat iti muging na. Wen sir, nakita mi ang nagdara ti rupa na. Ngam saan mat anatay? Inguyod ti kadwa na kat inlugan na iti lugan. Lukasta. Nabayag nga ruda na karnapir dagijay. Taubing kayo pa idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Well, iti day di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap ti lugan ko. Iso anak ka shorts, kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo iti restaurant. Intayo pa'y mangan sa tayo mapan iti parking lot. Wala, boss. Agbusog tayo pa'y una. Sakbay amang itaray tayo manin iti lugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatanpay ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti manil a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod. Tamabisin akon. Saan lang asikati mabisin, busing? Ala,
Intayo agorder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing. Sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarikmat kotse manan. Tiim mo nag-atumoy. Oray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Titumpoy. Saan naroon mga madlaw dak? Nagsunglass kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko, Titumpoy. May busay sakmat ti kadwana. Mapanak pa iti siar. At daawagak. Dinantaras mat ni Sir Rex tinapan iti CR. Di ka natagari. Amangan numanggagda ka. Sige. Sirbyanta dagiti kaununag a customer. Mabutangak. Amangan nadaman ng pinaltugan dito eh. Tangiwat mo ko na. Di ka di mabutang. Mabutbutangak nga rudan. Ang nernerbyusa. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay sian. Hello, sir. Well, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damadlaw. Well, iti restaurant. Imunag da. Madama ti order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye. Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basa man. No maitad yu ti Canada, saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagiti pan nakabaghi ti lindag. Narigatan, amang ano'y hostage da kayo. Sa anak arumar dito'y, taamangan no mabigbigdak. Anya ka diti binasam dita cellphone mo. Tas labimsag ka mat. Basa. Ngam saan ka nga agpadlaw. Tanangam ti gun-gunay mo, friend. At iti cellphone ko. Mabutangak. Inak pa iji kusina. Dinardarasan ni Bless iti pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igit. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makitak nga adda sumrak a lalaki. Medyo umadayong ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Anda ka no backdoor iti asidag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Well. O sige, agawaan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanaw tan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti dadduma iti parking lot. Andalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. Anda kanipay itayan na iti suspect. Wan, sir. At ka di mapasama ka pinaltugan ito madamdama, sir? Depende na makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko na si tatandugon. Awan mapasama ka pinaltugan. Mabutangak, sir. Amang ano may raman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasang ni Jovi, taumay dito'y. Diyak mabalintag pakita ka na iti managdakdakas. Mabigbig daklakit di. Wan, sir. Inaksinyasan. Ada nga min ijay matanawan na timangmangan. Saan ang nakapaniti pag-adalan? Gapo ka na kita maragdakdakas. Ina, sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Addan dagiti pulis itirwa. Ala, sinyasa mo ni Jovi. Ang mga na may sagmak. Ina, mabutbut na ka talaga. Amangan mo agpipinaltog ta.
ako saan. Agyan tayo lang dito eh. Addan dagiti pan nakabagi tilintag di tarwar. Husto tinagparik na kin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbaga maitulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy anak pipinaltugan da idi. Isumot lang tayo nervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglemang mi iti likodan ti batong. Apay nga da kayo idi, ti ayan dagiti nagpipinaltog. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apay nga dayo ti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabahon dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan, aggar garden dagiti dadakkel mo.